kuzimu taduga kurayo ntabo mu bisi wagukoma mu nkokora ku musozi we yironkeye igitabo yankuye w'inkota y'umurimbuzi si rimwe si kabiri yanyeretse ineza ye hagati mu maso y'ibimiga ku musozi we yironkeye igitabo yankuye w'inkota y'umurimbuzi si rimwe si kabiri yanyeretse ineza ye hagati mu maso y'ibimiga. Haleluya. Murebe mu maso mwicanye umbwire ngo yagukijije amaso y'ibiguhiga. Murebe mu maso yaragukijije cyangwa iyo tuvugiriza Yesu impundu. Tukuzwe ahimbazwe Yesu. Amen. Ndashaka abakobwa bazi kubekinga neza n'abahungu nk'abangaye baze hano, hanyuma turirimba indirimbo imwe cyangwa zibiri, hanyuma twicare gusubira muri ako. Amen. Ninde wabasha gukora ibyo ukora, sinabasha kukugereranya n'abantu. Shiri kuzimu taduga kurayo ntabo mu bisi wagukoma mu nkokora si rimwe si kabiri wanyeretse ineza ye hagati mu maso. Si rimwe si kabiri wanyeretse ineza yawe hagati mu maso y'ibimiga ku musozi we yironkeye igitabo yankuye w'inkota y'umurimbuzi. Muzamura amaboko gusa mwicaye, muyazamure cyane, tuyazamure gutya, zamura cyane. Haleluya, haleluya. Ndebera umuntu mwicaye nose wayazamuye cyangwa ndi waretse. Zamura cyane tuvuge ngo ha. Haleluya, haleluya, haleluya. Kandi iri joro ntabwo risanzwe. Nahoze mbibwira abantu iri joro ntabwo risanzwe. Tuvuge cyane ngo amen. Yes, haleluya. Kuva saa 12 kugeza saa 6 kugeza saa 12 turakora ibintu bidasanzwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe sana. Tuvuge ngo amen. Tugiye gutera haleluya, ariko uzitera uzerekeza ko mwicaranye. Murebe ngiye kugutera haleluya, Imana igutabara muri iri joro. Haleluya. Umurebe kandi ntugire isoni. Yes, haleluya. Tuterera haleluya, umenye haleluya, haleluya. cyangwa akakora ikindi kintu. Murebe mu maso. Tugiye kuzitera ndabara gatatu, mwaba muzitera muzerekezanye mu izina rya Yesu. Rimwe kabiri gatatu. Haleluya, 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 haleluya. Kubuta sambere turemba indirimbo imwe. Haguruka umuhobere mbwe ngo iri joro wakira imbaraga, wakira igitangaza. Kandi umuhobere uhagaze. Umuhono ushaka kuhobera abantu batatu. Haleluya. Ubabwira ngo iri joro Imana ikuremera ikintu kidasanzwe kubera gutaramira Imana. Hanyuma ukomeze uhagaze. Ukomeze uhagaze. Haleluya. Ngwino papa.
uwo gupfa ubwira mugenzi wawe unyeganyega Imana muri iri joro mu izina rya Yesu nari uwo gupfa izina icumuro kubw'amaraso ya Yesu ni muzima. Ameni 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 Hallelujah. Tuvuga cyane ngome. Amen. Ukuri ntokaunga. Komeza uzukora kuri sete. Tuvuga ngome. Hallelujah. Ahimbazwe data. Tuvuga ngome komeza ukore kuri sete. Tuvuga cyane ngome. Ongera muri mu maso. Umubwira ngo Imana. Hallelujah. Imana igira ikintu ikora ku buzima bwa Yesu. Kimani samba ndasava. Tuvuga kuva hasi. Zamura agatambaro cyangwa uzamura ikoti cyangwa uzamura intebe uko ubyifuza. Hashimwe Imana n'umwana wayo Yesu wampinduye ku mwana w'Imana. Nari uwo gupfa sinzi ibicumuro kubw'amaraso ya Yesu ni muzima. Amen Amen. Amen. Imana igukiza indwara zawe zose. Hallelujah. Imana ikugirire neza. Amen. Tuvuga cyane ngo amen. Hallelujah. Abise Imana muzamure ibiganza. Ova. Tera intambwe zirindwi. Uvuga ngo Mana ndashaka kukubona muri uyu mwanya mu izina rya Yesu. Uzitera wizeye kandi uva aho uri. Utazitera guma hari azahagume biramureba. Telema. Larissa Prince.
bazi hobera abantu barindwi babwira ngo felicitation Imana ikugire neza mu izina rya Yesu. Imana ikugire neza muri iki gitaramo cyateguwe Beya Nandutse Muhana amahoro y'Imana. Hallelujah. Tuvugirize Imana impundu. Kino giterane kigomba gusigira imbaraga z'ubumana sibyo mukakira imbaraga z'Imana, imbaraga zidasanzwe mu rugo rwa mu buzima bwawe. Tuvuge cyane ngo amina. Amen. Zamura ibiganza gutya. Choro n'Imana iburasirazuba Hallelujah. n'amajyepfo n'amajyaruguru. Choro cy'Imana gikwire hose mu izina rya Yesu. Tuvuge ngo uko se umanuye ari nde wakubwiye gusa mwihuta gusa. Hari abantu bamwe bigize abadiplomate kumva gusa ngo wikomeje uramaze bimaze iki? Udukobwa dutoya tukagira udukecuru, abana batoya bagasa nk'abasaza. Tema. Tuvuga ahimbaza. Hallelujah. Ntibubikore nk'imihango gusa isanzwe ngo bavuze ngo tubikore. Hari indirimbo yarijemo fata please et umva gato umva please zamura gutya gusa gira gutya gusa gira gutya kora kuri clavier neza nyumva ni please fata please tu bikorana umwete mu izina rya Yesu. Kora usha ubite bazugane gatwari ema preciso wasangara ikintu bamurasha. Ikibazo cyanyu muri kumanura mujana he sawa endonga z'Jeriko sawa sarawelane kiso ikikazi yariko kiso kinakulizo zirarite kiso ikikazi yariko katigikina yituzi kiso zirarite kiso
wa musozi muremure we ubona wakora iki imbere ya Zerubabeli iyo munesira yewe wa musozi muremure ubona wakora iki imbere ya Zerubabeli ni sawa cyane ni sawa cyane kuba bame amen hari umusozi wa rudiro waridura muri iri joro urahari fata amaboko ya mugenzi wawe gutya yafate cyane hanyuma usunike wumva ko hari umusozi ngwino zirahindutse hallelujah hallelujah Zako,
dushima Imana. Waliamini yo neno lake Mungu, watapata nguvu kuwasha, kwani Bwana Yesu alituahidi atazidisha neno kwa shida nguvu shida kila saa. Mungu anatupa nguvu ya kushinda. Mutii Yesu nasi tutashinda. Asante cyane. Dukomere Imana amashyi ubwo bari bizi. Yego yego yego.